Гранит Ир йӕ кондады модернизацийӕн райсдзӕн 5 милуан сомы бӕрц. Куыстуат бадзырд бафыста республикӕйы промышленности райрӕзты фондимӕ. Компани архайы доломит къахыныл, бакусынц ыл арӕзтадон нысӕнттӕн. Цы ӕфстау хӕс райстой, уый уыдзӕн льготӕты хуызы 3% ставкӕйыл 5 азмӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕнд кӕнынц хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ самал кӕнын ӕмӕ сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Планируется закупить станки для резки, фрезеровки камня, для распиливания блоков доломита, которые добываются на карьере, кромкошлифовальный станок, станки ЧПУ и сопутствующее данному производству оборудование. Это очень хороший показатель для республики, для экономики республики в целом. И благодаря тому, что предприятие реализовывает указанный проект, будут созданы новые рабочие места, будут увеличены объемы продукции собственного производства предприятия, ну и, соответственно, будут увеличены объемы капитальных вложений.